Ini kenapa? Ada duit. Sih, iya apaan sih? Oh iya. Ini duit ini. Iya itu Lah, duit. Coba lihat coba kok. Lihat dah, terawang dah. Asli Iya. ini mah duit Udah, kita tuh. Matiin kotak amal aja yuk. Sih, tak dulu sih, no. Kita ke depan nih peribahasa. Pergi dah sana, masuk sana. Seh, wangi amat nih duit. Dia bawa apaan dia nak? Kayak bawa kembang dia nak. Beneran kayaknya dia mau main dukun. Telepon deh, aja kali ya. Kok masih pakai ginian sih, Pok? Ya, ya, ntar. Emang dia ngajar ngaji. Woi, Alang. Sini lu, sini sini sini. Waduh. Sini. Nah udah lah, Pak, saya mau ke warung. Kok mah jangan sampai dipengaruh orang kayak begitu-gitu dah. Sebakul, oh, sebakul. Serialnya anak Betawi. One, two, three, come on! Astagfirullahaladzim. Lah, gimana ini? Lagi aku gawe kue. Telur ditibakan lagi iki kepriwe? Ngomong apaan sih, Mbak Yu? Pokoknya nyong jaluk ganti. Ayo, warung. Warung ngapain? Ya ganti rugi, lah nyong rugi kan gawe roti lah jan. Cepet le, kurang ajar. Jaluk enduk dinene pace lho kon ngrujak ya nyong apa ya? Priwe jan, kurang ajar ya. Ada suku Jawa, ada suku Betawi, semuanya bersaudara. Jangan lupa saksikan serial komedi Betawi Sebakul dalam episode Nganterin Paket buat Nisa Sabyan hanya di Kaleng Bekas Channel. One, two, three, come on! Pokoknya gue yakin dia bakalan jadi milik gue. Mbah. Ih. Lah, si Mbah pakai BH juga, Mbah. Kagak, Abang mau kemana-mana. Rumahnya aus banget nih lah lu. Gedek banget tuh masih kubil. Si Maimunah gua mau jodohin juga ngejar-ngejar si Maimunah mulu tuh. Sepo, nyuruh orang aja buat ngerjain si kubil. Biarin aja. Aduh, hei, aduh. Jangan lupa saksikan serial komedi Betawi Sebakul dalam episode Gelas yang Tertukar hanya di Kaleng Bekas Channel. One, two, three, come on! Sama nyari kopi ya. Ah, udah masih kaya mah pabrik kopi tuh udah gue beli. Susah amat hidup gue ya, masya Allah. Aduh, istirahat dulu aja deh. Aduh, panasnya masya Allah. Oh, nanti juga dia mau ngomong apa, dia capek sendiri, pergi sendiri. Habis gua gimana ya? Pada beda banget sama gue sih. Coba biarin dia mau ngomong apa juga. Habis gue gimana ya? Capek sendiri. Ini kenapa sih? Iya apaan sih? Oh iya. Ini duit ini. Iya itu Lah, duit. Coba lihat coba kok. lihat dah, terawang dah. Asli Iya. ini mah duit Udah, kita tuh. matiin kotak amal aja yuk. Sih, tak dulu sih, no. Kita ke depan nih peribahasa yuk. Kotak amal aja Aja dah sih. Ntar Yuk aja kita kita ke depan. depan. Lumayan tau sih sampai. Lumayan tau. Oh, masih Yuk. kotak amal aja. Orang kalau nemu duit katanya nggak boleh dimakan sendiri. Lumayan sih, Bisa masukin kotak amal aja, ntar kalau itu duitnya duit kita hilang juga loh. Udah masukin kotak amal aja. Dulu. Itu kalau nggak Ya, ah, sayang gua. Kasih aja kok, Sayang. Gua mau makan, gua lapar. udah kasih aja kok. Kasih, nggak apa-apa. Eh, enggak. Kasih, itu Enggak. kita mau nggak kemana kok. Ya, kasih aja kok. Ayo udah, makan dah. Sebakul, oh, sebakul. Serialnya anak Betawi. Sama nih. Murah, murah, murah. Terus? Makan di sini ya bang ya. Oke. Nah, jangan pakai lama bang. Iya. Aduh, sudah belum ketiduran ini. Lah, saya butuh duit. Masya Allah, rezeki anak soleh, orang tidur dapat duit. Alhamdulillah, orang lagi butuh duit, dapat duit 100.000 lagi. Duit asli apa palsu nih ya? Cek, rezeki emang kagak kemana. Begitu gue butuh duit, Ada yang ngasih. Alhamdulillah rabbil alamin. Makan-makan nih gue. Gak tahu, kayaknya gak demen aja ngeliat sama ngeliat gua gitu. Udah, lu banyak istighfar aja, sabar. Begitu godaannya emang. Allahu ahad. Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Pinter banget baca ininya, Qurannya. Siapa yang ngajarin? Dia mah. Mungkin ada ngaji. Iya. Udah sore. Iya. Kak. Apa, Bo? Si Dia sekarang ngajar ngaji ya? Kok anak gua sekarang pinter baca Qurannya, bisa ngaji dia. Kamu ada-ada aja mana mungkin dia ngajarin ngaji anak orang. Iya, tapi sekarang anak gua pinter ngaji. Nah udah lah Pak, saya mau ke warung. Cuma jangan sampai dipengaruh orang kayak begitu-gitu dah. Saya mau ke warung dulu Pak. Sayang ya. Wangi bener aromanya. Kopi nih, Mek. Tapi ada si abang bakso nih, gue kan utang sama dia. Tengok lo, sini lo. Dari kemarin gua cari-cariin lo. Bayar Apa, Bang? utang, bayar utang lo nih. Saya mau utang berapa, Bang? Saya sini gua mau ngomong harus kenapa kok? Lu bilangin tuh sama si Jian lu. Udah jangan deket-deket lagi deh sama si Sobari. Emang apa? Udah gak demen lagi sama dia. Lu bilangin sama dia, gua udah punya calon buat si Sobari. Nah, kok bisa gitu sih, Pok? Udah lah, lu jangan belain temen lu. Lu udah tahu dia banyak yang jeleknya. Ya Allah, jangan kayak gitu, Pok. Dia baik banget kok orangnya, Pok. Udah gede sama bilangin ke temen lu. Ya, ntar saya sampein dah. Ya, 100.000 semuanya. Nih gua ada catatannya kalau nggak percaya. Tambah 100.000 ya. Lagi kagak duit ini, Bang. Tuh lo lihat sendiri tuh baca ya kan. Oh iya. 100.000. Udah mana sini bayar? Gue lagi nggak ada duit ini, Bang. Itu duit di tangan lo apaan? Udah sini. Ah, elah cuma selembar-lembarnya ini, Bang. Sama lu juga buat modal. Nah, besok aja ya, mau buat kopi nih. Jangan lu ngutang sama udah sini, gua ambil. Ya, Bang. Ya, Ya, pokoknya besok gua udah jalan dah. sana lu, ya. gue nggak ada kopi ini. Kopi besok aja lagi ya. Besok aja nih. Kopi diambil. Ya kemana sih? Ya katanya mau kemari dia. ah udah katanya mau kemari. Lagi mah, kemari mulu sih. Lo mau apa kemari mulu? Dulu gue jadi mulu dia itu. Ada dia nih. Dia dateng. Assalamualaikum. Salam. Lagi pada ngapain, Pok? Tahu apa-apa lo kemari? Enggak. Ah, saya buru-buru, Pok, kemari. Ini nih nggak ngomong aja lu. Iya, maaf ya. Iya, saya buru-buru. Masuk ke rumah mertua buru-buru. Iya. Maaf ya. Pergi dah sana masuk sana. Pok, ada Bang Sobarinya nggak di dalam? Lah lu bagaimana sih kan lu calonnya? Iya, tadi saya nelfon dia, nggak aktif handphonenya. Dia udah biasa, Ah, jadi dia kayaknya lagi kerja kan. Dia masa lo nggak tahu sih? Dia kan kerja. Iya, saya nggak Nah, tahu. telepon-telepon. Saya mau nemuinnya dulu ya. Pergi dah sana. Ya, Pok ya. Iya. Ya. Lo mau kemari gua apaan kayak aturan mah ya? Sebel banget dah sama dia dah. Jangan-jangan, Pok. Dia pakai begitu-gituan kali. Ah, Bang bener-bener tuh Bang Bakso. Baru aja dapet duit udah diminta aja. Nah, memang iya sih, namanya utang emang harus kudu dibayar. Tapi kan dia belum ngopi mau beli kopi. Aduh, gimana lagi ya? Guys. Ah, bener ya. Aduh. Ya kopi mana lah inilah, ah. Itu tuh datang kopi. Seruput aja yang ada tuh. Dari tadi kagak ada ngopi, kagak piring lagi kosong doang. Lu nggak ngeliat tuh, gue merah putih doang. Bener ya, kalau orang jujur itu pasti mujur ya. Bisa gue dapet lagi 5.000. Nah, alhamdulillah akhirnya bisa ngopi juga tuh. Gimana? Halo. Mana? Ini. Kalau punya utang sama lu. Iya, tahu aja lu. Tagih aja, dia mah susah kalau kalau ditagih. Kalau punya utang susah banget. Weh, Alang. Lu balik dulu ya. Mau kemana lagi? Lu lagi di sini kagak ada kopi, kagak ada apa. Nah. Weh, sini lu. Sini lama bener. Gue mau ke warung. Ke warung. Sini dulu. Wah, malah. Harus sini aja deh, biar kagak kelihatan. Kagak tahu dia biar kesini. Woi, mana utang lu? Utang itu baru tadi pagi lu udah. Baru tadi pagi. Udah seminggu lu belum bayar utang gua. Udah gak ada duit nih, besok-besok deh. Nih gua bilangin. Ini apa nih? Ini, nah, ini apa nih? Tahu aja orang taruh di sini. Tahu aja. Punya duit Itu buat beli kopi. Ah, kopi. Gua juga pengen makan nasi uduk no, mumpung masih buka. Ah, Bagi dua, deh, bagi dua. Bagi dua lagi. Makanya kalau punya utang perlu dibayar. Minjem doang getol, bayarnya oke. PA bener. Baru nemu duit goceng udah diambil aja. Saya juga udah ngedemen banget tuh sama dia. Yaudah kita selidikin yuk. Yuk. Cek, itu dia orangnya. Tuh. Lagi ngapain tuh dia? Tuh, lagi ngapain? Deh, kita fotoin aja deh, Pok. Buat bukti nanti kita labrak. Tubuh kembang dia mah. Beneran kayaknya dia mau main dukun dia. Pokoknya yang bener Kak, biar jelas. Di sini kok jalan, Pok. Kita ke situ aja yuk. Yuk, jelas ya. Kita akan pesan labrak dia. Yuk, sini, Pok, sini. Telepon deh, aja kali ya. Masih pakai ginian sih, Pok? Ya, ini ntar kelihatan tahu. Nggak usah. Kelihatan di sini, Bang. Kalau kelihatan ya bodo amat ya. Ketahuan aja lu. Ayo, lu ngapa sih? Ini gue nonton video Pok. Apaan sih? Gue dikirimin sama temen. Biasa dari dulu. Ngapain kok? Biasa. Mbak, oh ke Mbak. Oh, ya Allah, Pok, di zaman sekarang masih baik banget. Mau ngasih-ngasih makanan ke orang. Gak apa-apa selagi ada. Oh iya, berbagi ya, Po ya? Iya. Ini lu mau kemana lagi, Po? Mau pulang? Mau pulang? Iya. Ayo mau ke rumah yuk. Enggak, gue mau ke rumah punya. Ya, Po ya? Iya, Po ya. Eh, Jia, sini lu. Apa, Po? Bapaknya ngomong sama lu. Ada apaan ya, Po? Jadi selama ini Bari demen sama lu, lu belum main dukun lu ya? Lu guna-guna sebari ya? Po, demi Allah, Po, enggak, Po. Iya kali. Enggak, Po. Udah, pokoknya sekarang gue udah gak mau lu deket-deket sama Sobari lagi. Jauhin dah Sobari. Emang apa sih, Po? Tega banget. Gue udah punya begitu, calon Po. yang bagus buat dia. Udah mau jauhin Bari. Itu apa, Po? Lu mau orang susah. Udah sayang banget sama dia. Jangan pisahin saya, apa, Po? Udah pokoknya gue pengennya lu jauh-jauhin Sobari. Gue udah punya calon buat dia. Udah jangan pakai nangis. Udah lu gak usah nangis-nangis deh. Jangan begitu apa, Po. Saya udah sayang banget sama dia, Po. Cinta Ini banget. gue udah ada punya buktinya lu main-main dukunin Sobari. Bisa aja. Lu bukan, Po. Lu masih Jia rame banget itu ada apaan ya? Gue tanya dah. Nih ini buktinya lu nggak Mana percaya coba tuh. lihat, Po. Ada apa nih, Po? Ih, ini mah bukan, Po. Ini pada ngapain? Enggak, lu mau orang luar nggak usah nggak usah ini. Buktinya Itu, Po, emang ada apa? Apa? Gua masa disangkanya gua ke dukun, Seh. Emang gua udah ada buktinya. Itu lu lihat sendiri. Ngapain lu lihat bawa bunga-bunga ke situ? Itu bunga-bunga emang buat apaan? Gua emang tahu. Lah kalau bukan burungnya Sobari, buat apa coba? Bukan, Po. Ini tuh dia tuh mau ngasih makan buat si Mbak. Dia kan yang bawa si Mbak emang suka ngajar. Dia berbagi nasi sama si Mbak. Dia nggak punya keluarga, dia tinggal sendiri. Enggak, aku nggak percaya. Ah, Mbak, lah tuh ngapain kok begitu aja buktinya? Beneran, Po. Saya nggak bohong, Po. Beneran. Apa kok perlu kita ke sana? Tanya apa tuh si Mbak? Emang begitu ya? Iya. Iya, Po. Saya nggak bohong. Emang kalau orang bohong itu main ke dukun, bukan, Po? Oh, gitu. Kalau gitu gue minta maaf dah. Ya. Iya, kok jangan menduga dulu. Iya. Kalau belum ada buktinya yang benar. Bisa gimana ya? Jangan kayak gitu sama orang ya, Po ya.